Pirmi mo na lang kaya akong sinisisi. Kasalan mo man talaga kung tano traffic. Kasalan ko yan, oh. Malamang, haluyon ka maghiro. Kalabaw na yan, oh. Oh. Haluyon ka maghiro. Ay, di mo ko pagsisisiyon. Kasalan yan kan lalaki, iyo. Paano man naging kasalan ko, mama, kung ginigibo? Ginigibo, paano haluyon ka mag-asikaso? Oh. Pasabat na ngani kita para makalusot lang. Pasabat? Paano si bago ka pa pigdadali-dali? Bago pa pigdadali-dali. Siguro tigkaulay mo yan para dai madagos ang date tang duwa. Yung ano? Tigkaulay mo yan para dai madagos ang date ta. Kaulayan ko man yan, abot ko lakling yan, puon man ang Sabihan mo mga driver ngaya, mag-traffic kamo para dai madagos ang date mi, tama na akong kwarta. Ang hanip, malabuyon na ngani ang bitis ko. Hilinga daw ang inaagihan ta. Labuyan na ngani, oh. Sisi, dai mauyong kaya, pirmi na lang dai dagos. Ako ang sinisisi mo kan traffic, mama, kung ginigibo. Talaga yan. O, gibuan mo yung paagi. Ginigibuan ko na ngani paagi, nahiling mo yung agihan, oh, malabuyon na nganing maray. Bumaba ka na, gibuan mo paagi, paharalion mo na, tanong oras na, bukon abutan na kitang diklog, alas 8 pa kita digdining aga. Bako man kung traffic enforcer iyo. Dawa pa, ta nagplano kang date mo niyan, ibig sabihin, aram mo ang mangyayari. Ako ang sinisisi mo, dai ta na lugod ni dagos. Tara na, umuli na kita. Mag-uli na lang talaga.